Allaye nobi Samuelore hoódde, Betlehem cóorót zo, aññí eggúa héçe noya raza baccí. Tarfore nobi Samuel Jessír górot giyé. Ar Jessíye yágguar morotfuain beggúnoré nobi Samuelor muúntu ainné. Foóila cúrur fuawá bicí bolola edde lambá accíl. Nobi Samuele tháajjíl de, óitfare Allaye ibáre baccé. Montor Allaye hoódde, aññí maincór bol edde cúndor nosái, bólke aññí tarár dil saái de. Héndila ekzon ekzon gorí fuain beggún saiyá óiye. Lekin Allaye héntu ekzonoré yó basí nólo. Tarfore nobi Samuele hoódde, tuáñr fuain baná iín né ki? Jessíye hoódde, añáttu aróggua ebbere cóñço fua asé, zibáye ehón béra sóol sórar. Híbar nam óilde Daud. Tarfore tará Daudoré ainné. Daud juan accíl, montor yággua Allallói formadar accíl. Yárbaade Allaye nobi Samuelore hoódde, uçó, edde ibáre basí lo, kiyólla hoilé ibá óilde raza, zibáre aññí basí loiyí. Tarfore Samuele Daudor matát tel dháli yágguaré basí loiyé. Hédin ló tar malikor ruú nobi Daudor uore aiccé. E kahánittú añára cíki fari de, Allaye añárar cúndor edde añárar bol nosá. Yágguaye añárar dil saá de. Cúkuriya.